Guwahati anse kachelangdamji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pobitro Rongpi atum aphan kerap kachohang. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Kekura Hidi arong amekar son kro aphan Guwahati anse kelangdamji aphan kerap kachohang. Pirthe kehondun ke keso kesung jongsi dokok pulote kaiketa ning kangsam ave binong. Lasonthotsi chiklo ni aphrang along pen Kekura Hidi arong amekar son kro keso kacholonglok pen ajok Chokihola Hospital along anse kelangdamji aphan cheponlo. Bonta dak ke un-e pu pen ajok Diphu Medical College and Hospital alongsi chepondetlo. Lapen X-ray, CT scan anta klemlaplo, bonta doctor report ateng pen keso abang aphorlo alongsi keso kedokok ajok dak ke kelangji ason ave pu pen ajok Diphu Medical College and Hospital along pen refer pondetsi Guwahati Medical College an cheponnon pukoklo. Son kro ahem keduk thektik, kecho mo-ove thektik, longle phelangle jorlap sita si kachelang-iji aphan dorde kesung thektiklo. Lasi Karbi Anglong ahemphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council along MAC Pobitro Rongpi atum aphan son kro aphan se kelangdamji aphan nangrap vektha pusi son kro ahem asor Sangpi Mili Tokbipi lapen Kekura Hidi arong asar Jadop Kro atum pen choningri pon. Kerap kipi nangji adim Google Pay 9101834285, bank account 20329021768, CIF 88735962061, Maloti Rongpipi, Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. To neli ke ason kaprek kali ho. Neli hem asor keso so-o an. Penang arji dinglo keso sitame, chiklo jonthom an bak dolo. Dak rong along nelitum chelanglo, rong along doctor penang chelanglo. Sitame, dak along ta un-e asonlo. Amat ko, Diphu Medical College si nelitum cheponlo, amatsi ke hadak check up si langlo, amatsi hadak ta un-e pusonsi doctor atum ta nangpu-iklo. Pini lo, di, aphu alongsi problem do. Apotsi, ha Guwahati le chepon-iklo pusi nelitum aphan nangpu-iklo. Amatsi nelitum ke kematha thekthedetlo. Abidi kejutlo. Tangka kachelang-i ason nangkave. Hem rit sitame chojor-et ta thangta ave. Lasi abidi kejutsi, Sir Tuliram Ronghang atum along, Sir Pobitro Rongpi atum along kerap chohang te nangpiji ma pu ningthesi neli chepaklangdun nanglitum along choningridunlo. Jene ta nangpiji. Bang aphan kipi ningke kethek along apot pusi choningridunlo. Lasi nangrap-ik vek tha. Neli hem asor sopik athema. Nelitum keduk ta dukpik apotsi, nangrap-ik vek tha pusi Sir Tuliram Ronghang atum aphan sitame, choningridunlo. Keso sitame, Guwahati sitame chepon-ik pu ave nelitum ke. Chijordet ason ta thangta ave. Apotsi, nangrap-ik vek tha sir pusi nanglitum along bithe choningridunlo. Neli ke la-an avelo ne. Choro parpiklo media kehai atum dak. Nelitum ahem dukdet ahem sitame kevang apot, neli mekar ahem kevang apot, alangtum aphan ta choro parpiklo. Lasi puthot neli ahin pen kachiningri ison sonni ke lahelo. Athema dak neli mekar, Son Kro alangli keso chiklo jonthom bak dolo, alangli keso pangji. Lapen dak neli ahin pensi dak rong asar hoi pen neli ahin pensi langlo. Dak Chokihola PHC along ta ponlo. Lapen ason athaksi me chicharji mene pu kaprek prekjam prekjam a-doctor sitame nelitum mane palang-iklo. Lasi dak pen un-e pu amatsi nelitum Medical College along Diphu chepon-ikdetlo. Lasi chepondet pen aphi sitame hadak sitame ako, kadokave, X-ray pine kurilo lapen ke penang an hadak langlo sitame X-ray report kadokave abangke dak un-elo pu amatsi nelitum hem chevanthudetlo. Lasi neli ahin pen kachiningri kangtung alangli hem dukpik lapen ke alangli hem arit chejor-et sitame, alangli kemeji si chelangdamji aphan dordedetji. Athema akeso abang la aphu along isi, ahormu do pusonsi doctor atum pulo, lasi dak ke aphu kelang a-doctor ave apotsi Guwahati Medical College le cheponnoi pusonsi, nelitum aphan nangpulo. Amatsi nelitum ta matha-et pen, ason kave pen apot, kedukdet pen apot, nelitum ta mane puthot hem an chevangthu nangkoklo. Non abangke pu tartar si nelitum bi-ikkoklo. Lasi alangli along kacherapdun abang ave pulo tangte a-oso aphan ke lo plotpo, a-system asi non ke man-ikdetlo. Lasi neli ahin pen kachiningri kangtung, athema kechoro ta chorolo, neli alangliphan ke ino karjudun long chot lapu kali, emek hini ta thekdun long ason. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kachariponbom atum, Pobitro Rongpi lapen ke ilitum akachinghon nei asarlo Tuliram Ronghang, alanglitum penang an akerap pilo, la thekdun longlo. La apotsi neli ahin meta alangli ino si karjulong chot lapu kali, emek hini pen ta thekdun longlo alangli akerap abangke. Lasi alangliphan neli kaike sitame, alangli pen chingki longle sitame, alangliphan neli kaita ning sam-o, rat aphan kerap ason kethekdun long apotsi chiningri ingtungte pu-anlo, chiningrire pu-anlo sitame jitu, nelitum ta akesung nangle thurok amatsi alangliphan puthot nangcherapdun vekji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Ansose alangli keklem kedam along sitame neli ta cherapdunji, nelitum rong asar hoi pen ta, lasi, neli ahin pen ta alangliphansi akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli sitame puthot nangcherap nangchetudunji aphansi, neli ahin pen chiningrilo.